Maharashtra Satarani kaisa viral video te sahaino hai nuknani nangkha social media o video no sa gairimani yagulo lukurokni marmar khino reaction nuknani nangkha tamo wngkha hingka hingke jagao nugui mangkha viral video o saal kwthang khoroksa borok zombie kahai ke malai tongmani tei bini sakno bo saksai balance khlaimania mokol rok bo kwsak same to same chwng video mobile tv rogo zombie nungma kahai no jagao bo same no obo kahai wngui tongkha hingke secondni borok rok obo kahai hinui saimanui bono zombie hinui no joto borok rok kirikoro wnglaijak tei jagao jali tongo o jali bai romnani hinui kwbangma rescue squad tei police rok bo jagao phaiui manjak phaikha hingke norok bo nai di o zombie tamo wngui tongkha.